Torah reading from Parashat Vayeshev, day 5. Vayosef Hurat Mitzrayma, Vayiknehu Potifar, Seris Paro, Sar Hattavahim, Ish Mitzri, Miyad Hayishmaelim, Asher Horiduhu, Shama. Vayhi Adonai et Yosef, Vayhi Ish Matzliach, Vayhi beveit Adonav Hammitzri. Vayar Adonav ki Adonai ito, vechol asher hu ose Adonai Matzliach beyado. Vayimtza Yosef chen be'einav, Vaysharet oto. Vayafkidehu al beito, vechol yesh lo Nathan beyado. Vayhi me'az hifkid oto bebeito, ve'al kol asher yesh lo, vayvarech Adonai et beit hamitzri biglal Yosef. Vayhi birchat Adonai bechol asher yesh lo babayit uvasadeh. ויעזוב כל אשר לא ביד יוסף, ולא ידע איתו מאומה, כי אם הלחם אשר הוא אוכל, ויהי יוסף יפה תואר ויפה מראה.